Юля Харстаблыгар бар тутаг вопростары бүгүн үтөн Жокускайга сагаланмыт научный конференцияга кеңлик жүрлөгөнлөр. Тирәһиңе Юля Харстаблын специалисттары тенне терелте представительдер катталлар. Конференция каздыр үтүтариян бар калганы кайдак туура тартуунан баһар саллар. Ол егер Юля кемигерден охол таксыйтын Юля местетен сына болын кадрынан качылы терелтелерге сөптөк Лилир Словен териитуунан ырыталлар. Кетинче он алты сыл түмүгүнөн 305 чека кихе оғылына, онтан 155 кихе үлілах. Олынен аға сылларға қола тақына әлбән тұрыр. Олыхен оны внимание ұрылыд. 406 федеральный закон 2014 сылға тақсыбыта. Үлі берәтші 5 сыл егер бұл спецоценканы ұдықтақ, то есть 2010 қанынан кеміктен еқтақ, оны үлі әйт бұл түмігін білі еқтақ.